Cześć, dzisiaj znowu jestem w Raciborzu, ale tematyka filmu będzie zupełnie inna niż do tej pory. Dzisiaj będzie absolutnie bez heheszków, bo jestem na cmentarzu ewangelickim w Raciborzu. Już odruchowo miałam powiedzieć, że opuszczonym, ale nie jest opuszczony bynajmniej. Jest on bardzo zadbany, wbrew pozorom, ponieważ są osoby, które mają tutaj pochowanych swoich bliskich, ale nie tylko. Zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Tutaj po lewej stronie znajduje się pomnik ewangelików, którzy polegli podczas I wojny światowej. Jak głosi zresztą napis: Unseren gefallenen Brüdern, die evangelische Kirchen, Matko, Kirchengemeinde. Dobra, okej. No i jeszcze oczywiście niemiecka nazwa Ratibor. No i tutaj dookoła, kurczę, naprawdę mam nadzieję, że to będzie w miarę widać, dookoła posągu rozpisane są imiona i nazwiska właśnie tych osób poległych wraz z rokiem, poczynając od 1914, skończywszy na 1918. No i tutaj, gdybyście się przyjrzeli, to są to oczywiście głównie niemiecko brzmiące nazwiska, ale są też takie, które na Śląsku bardzo łatwo odnaleźć do dziś. No tutaj choćby widzę Chlubek, takie bardzo czeskie nazwisko, Gajda, coś tu jeszcze widziałam, Lipkę, tu nawet mam sąsiada w takim nazwisku, Bober. Także no, widać tutaj tą jakby duch tamtych lat, który panował. Tutaj kaplica, jak widzicie, bardzo zadbana, w bardzo dobrym stanie i nawet można znaleźć informacje o nabożeństwie tutaj na karteczce 14 lipca 2019 o 11:30, czyli dziś. Natomiast jest, próbuję pokazać godzinę, jest godzina 16, więc się spóźniliśmy. Niemniej jednak wszelkie wyznania staram się jak najlepiej poznać, zrozumieć, uszanować oczywiście. Okej. Fajne pokrzywy. Ja utrasuję przejście. Fajne pokrzywy, na szczęście ja jestem tutaj w teamie druidem, mamy też tanka. Tutaj jeszcze zwróćcie uwagę, że troszeczkę inaczej wyglądają, zdecydowanie tutaj inaczej wygląda nekropolia niż po prostu na cmentarzu katolickim. Możliwe. No, po wojnie drugiej już, tutaj po 45, zdecydowanie jeżeli chodzi o liczbę osób wyznania właśnie protestanckiego, spadła ona drastycznie z wiadomych przyczyn. Znam paru ewangelików, natomiast chyba nigdy nie rozmawialiśmy na takie tematy techniczne w kwestii ich wiary, natomiast wiem, że właśnie w wielu odmianach protestantyzmu chrzest odbywa się w troszeczkę inny sposób niż u katolików. Tak, że dorosłe osoby się po prostu decydują zanurzyć w całości w wodzie święconej. Nie wiem, czy dobrze mówię. Jeżeli nie, to bardzo przepraszam, ale udzielono mi błędnych informacji. No tutaj zdecydowanie jesteśmy w takiej części cmentarza troszeczkę mniej widowiskowej. No tak tutaj właśnie wyglądają te groby. Ach, powiem wam, z tymi poparzeniami, pokrzywami to też jest tak, że podobno to samo zdrowie i picie wywaru z pokrzywy. Dobra, okej, no nie ukrywam, pocieszam się troszeczkę, bo jestem cała pokłuta.
Właściwie nie wiem, co jest zdrowego w poparzeniu kwasem mrówkowym. Zwróćcie uwagę. Tak. Ojej. Jaki ładny ten grawer. Piękny. Tu jest jeszcze jeden. Właśnie ten grób tego burmistrza. Tak? A, grób burmistrza Raciborza. To będę opisywała jego historię na stronie, na Facebooku. Także Tam jest jeden w krzakach grób. na razie się koncentrujemy na przeżyciu. No, to czemu nie? Są takie zniszczone groby. Tu są zniszczone. Kurde, o, to tutaj. To jest fałszywy. Trzeba być twardym, a nie miękkim. Tak jest. No ja już jestem cała w bąbelkach. Tutaj pozdrawiam jednego z 5 moich kotów, który ma na imię Bąbel. Mam nadzieję, że, bo ja już go dostałam z tym imieniem, jak go adoptowałam, to mam nadzieję, że jego imię nie wzięło się stąd, że kiedyś wpadł w pokrzywy, bo jeżeli tak, to absolutnie przykro mi z tego powodu. Tutaj ostatnia uroczystość pogrzebowa miała miejsce w roku 1970. No niestety tutaj, jeżeli chodzi o te groby poszczególne, właściwie czasami ich nie widać. To nie, już nie było ławeczkę jakoś po prostu. Możliwe, że tu było coś do posiedzenia, ale no tak naprawdę też spójrz na konstrukcję tych grobów. No mógł tutaj stać grób, tylko na przykład został on po prostu zniszczony. Tam jak widzicie, aż na koniec kadru rozciągają się groby. Nie wiem, czy będę tam szła. Ja też bardzo nie chciałabym popełnić czegoś takiego, że po prostu na skutek... Tak, na skutek niewiedzy nie chciałabym przejść komuś po grobie. To było tylko alejka oznaczona. Najprawdopodobniej. No, generalnie na cmentarzach komunalnych czy katolickich tak się przyjmuje, że takie niewielkie groby to są groby małych dzieci. Ale to może faktycznie było tylko rzeczywiście jakieś oznaczenie. Pióra czarnego kruka, jakby ktoś tu jakiś rytuał odprawiał, jakieś Oj, popatrzcie tutaj. satanistyczne. Niesamowite. No, da się tutaj jeszcze dostrzec nazwiska na niektórych grobach. Tu mamy Sztyla, tutaj nie ma nazwiska, ale no ktoś tutaj jest pochowany. Z pewnością. Przez te pokrzywy, nie ma, że boli. To jest wyjątkowe miejsce i trzeba po prostu się spiąć. Tutaj mamy... Ile tu jest tego w ogóle bluszczu, widzisz? To kiedyś było modne, bo ładnie wyglądało, a teraz 1871, 1865. Po lewej on, po prawej ona. Małżeństwo. 1921, data śmierci. Kurczę, słuchajcie, to wtedy się moja prababcia urodziła. Bardzo stara nekropolia. Ale no, tak jak mówię, no ten front jest zadbany. Tutaj ten tył nie. Hier ruht in Gott unsere liebe, gute, unvergessliche Mutter Luise Selleneit aus Johannsdorf. Ojejku, jeszcze całą inskrypcję widać. Nie no, słuchajcie, rewelacja. Znaczy, w sensie historycznym oczywiście. Dobra. Ja jeszcze spróbuję tutaj wejść, bo chciałabym tutaj te parę grobów jednak jeszcze uchwycić. Słuchajcie, wiem, że dla wielu z Was i dla mnie możliwe, że też, bo nie przypominam sobie, ale pierwszy kontakt z takim cmentarzem. O matko, jeszcze się te groby ciągną. Bluszcz. Wszędzie bluszcz. Ja tu spokojnie weszłam. Tu jeszcze może tą inskrypcję się da odczytać. Ledwo, ale też właśnie data śmierci 1921. No, kiedyś możliwe, że no, muszę doczytać, więc relacja na stronie już będzie w pełni naukowa. Możliwe, że to była główna miejska metropolia. No i tak to wygląda, słuchajcie. Będę się kierowała w stronę auta.
Jeżeli jeszcze coś znajdę nietypowego, to nie omieszkam Wam o tym wspomnieć. Asia, nagrać ci to z tym? Co? Z tym burmistrzem? Ja zrobię z Tobą wywiad. Jeszcze mały bonus, bo Sebastian bardzo dobrze pamięta historię grobu byłego oczywiście burmistrza Raciborza i dla tych, co nie lubią czytać, to specjalnie ją opowie. Tak, znajdujemy się przed grobem burmistrza Raciborza, który rządował od 1926 roku do 1927, czyli niedługo. A zatrzymaliśmy się w tym miejscu dlatego, że jest ciekawa historia związana z tym panem. Burmistrz Raciborza zginął w wypadku samochodowym i są 3 teorie na to, jakim sposobem zginął. Pierwsza teoria jest taka, że wracając ze zjazdu miast górnośląskich w Prudniku, w czasie jazdy odganiał muchę i po prostu stracił panowanie nad kierownicą i zginął. Druga teoria jest taka, że w czasie wypadku został uduszony przez łańcuszek, który miał na szyi. A trzecia jest właśnie najlepsza. Wtedy, w owym czasie w Raciborzu dość prężnie działało NSDAP, w którym po prostu prezydent Raciborza miał chyba nie po drodze. Jest taka teoria, że po prostu go zlikwidowali. A tym bardziej miał pecha, że akt czy w dokumentacji wynika, że w 1925 roku ożenił się, czyli żona trochę była załamana.